এই জায়গাটা, এই জায়গাটা, এই গ্যাপটা পুরান না, এই গ্যাপটা পুরান। এই, এই, আসুক দি। যখন আসুক পারি। বইয়া যাও তোমরা, এটা বইয়া যাও না। সাইডে না যাই, সবাই আমরা একটা জায়গাতে আয়া পড়ি। বাঙালি ভাইদেরকে জানাচ্ছি নমস্কার, প্রণাম এবং যারা মাইনরিটি ভাই তাদেরকে আমি সালাম আলাইকুম। সবাইকে শারদীয় দুর্গোৎসবের শুভেচ্ছা। আজকে আপনাদের কাছে আমি আসলাম আপনাদের আশীর্বাদ নেওয়ার জন্য। তো আজকের এই অনুষ্ঠান আপনাদের সামনে উপস্থিত আছে আমাদের দনপুরের সকলের প্রিয়, আমার দনপুরের অভিভাবক, আমাদের বিপুল মজুমদার মণ্ডল সভাপতি এবং যুব আইকন জেলা পরিষদের মেম্বার, আমাদের সকলের প্রিয়, জনজাতি, জাতি সকলের প্রিয়, আপনাদের সামনে উপস্থিত প্রসেনজিৎ ঘোষ মহাশয়, উপস্থিত আমাদের নারায়ণদা বরিষ্ঠ নেতা থেকে শুরু করে এখানে দশরথ দেববর্মা, জলিল থেকে শুরু করে আমার ফ্যামিলি মেম্বার এবং সাংবাদিক যারা এসেছেন এবং মা বোনরা যারা আজকে এসেছেন, সবাইকে আমার প্রণাম এবং শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। আজকে আপনাদের কাছে আসার একটাই কারণ, আপনাদের কাছে আশীর্বাদ নেওয়া। Nongni thani tini phaimani ektano karon, nongni thani ashirbad nanani se. Sadharanto o manwi rok to bisi dam liya, kintu o manwi no ruinai no norokno ang joto kisu hai sana, oboni bagwi ang nongni phaimani ya takhuk bukhuk rok. Nongni thani ashirbad nanani phaimansi ani poribar no jotono norok ashirbad rwdi, chwng jate kaham khe tongmanthun, ebong mwtai rok jate chwngno kaham kwrwng khe tongwi nongni thani seba khlainani bagwi teibo sujug rwthun, abo norok Ishwarni thani chini bagwi kisa ashirbad nanani sandi ebong chwng nongni thani ashirbad nanani phai. Tini tei kisu besi sa thangliya, ani bektigoto, ani nijini puisa bai kisisa haino borokno e pujani upolokhe kaisa haino obo upahar hinwi kaisa rwnani hinwi tini rwma phaijakmani se. To abono saka chwng onek somoi chwng somoi malaio. Ebong nong ADC ni bagwi ang samung tangna onek chesta khlai tongo. Norok ano budri pass khlai rohormani hoite prai somoi ang phaimaliya. Phaimaliya ni ekta karon tamo, দীর্ঘদিন ধরে আমাদের বিগত 3 বছর যাবত আমাদের এই কাঠালিয়া মির্জা রাজাপুর কেন্দ্রের বিগত 3 বছর যাবত মথার যে এখানে যে সুরসুরি, আপনারা জানেন, আমাদের জোট সঙ্গী যে মথা সুরসুরির কারণে আমরা এডিসি এলাকাতে কাজ করতে পারিনি। এখন বর্তমানে ওরা শাসকে রয়েছেন এডিসিতে এলাকাতে, ওরাই কাজ করবে। এখন আপনারা আমাকে ভোট দিয়ে, বিপুল ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করেছিলেন, কিন্তু আমি সেবা করতে পারিনি আপনাদের। কারণ এডিসিও ang tabuk birodhi hisabwi tongo. ADCo sorkar wngkha Motha se hinkhe ba, chwng ba ADCo tak birodhi. Amo bagwi chwng samung tangmiya. Amo bagwi chwng jodi ADCo norok vote rwmani mote chwng jodi thangmankha khe ba chwng samung tangna sujug wngkhamun. Hai diba? তারপরেও chwng jesuk je parimani রাজ্য সরকার মারফত আমরা রাস্তাঘাটের মেরামত করার জন্য আমরা চেষ্টা করছি, কাউকে গ্যাস দেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করছি, কাউকে আমরা ফ্রি চাল দিয়েছি, কাউকে আমরা রাবার বাগান দিয়েছি। Norok saimano kisu din swkang chwng je iro prochur borokno chwng je rubber bagan rwmani Dosrot Bari gasoba bo. Khali mo simi ya bricks to hino iro ang onekta khlai rwkha. Inokno gasoba onek kisu tobu tarpore de rwkha. Ang ADC ni manya phano rajya sarkar ni thani sanoi nai ang norokni Dosrot Bari gasoba o onek kisu rwnani chesta khlaikha takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng sob somoi development kok salai khe bo wngya, sob somoi malainani bagwi phano puja no ukolokhe ma phaio waisa waisu. Ang khali Dosrot Bari simi ya bibhinno jaga ma thangmani karonoi sob somoi Dosrot Bari bo phaimiya. Aboni bagwi tini jehetu sujug mankha, chwng phaikha, Abo nok joto kaham tongbai di, norokno mwtai jotono asibad khlai bai. Tai tini bisi kok salaijaknai somoi ya, chwng bibinno jaga thangmani chini da bakjaknai tongo riti, chini Monaipathor theke suru khlai, nini Chondol theke suru khlainai, erpore da Tholibari, Kalikhola, erpore da Anandapur theke suru khlai tini ontoto 8-10ta gasobao, protekta gasobao rignai hoite nini sari hoite chwng bangnai. Kisu jaga duti bo bangnai, kisu jaga chwng longi bo bangnai. Ebong agami dino bo jesuk bo sresta tongsak, ang jotokhon porjonto, pharisak porjonto ang agami dino bo chini borokni bagwi ang seba khlai thanai, aswk kok sai ang kok ni rwmwi taka joto hambai, joto khulumkha. এদিকে দেন একটু। এদিকে যান। যান। এদিকে, এদিকে একটু সাইড। টুকুরানি দেববর্মা। টুকুরানি দেববর্মা। মনিকা মালা মুসিং। আইতো কোন? যারা নাম কয় তারা আইতো কোন? মানিক মালা। এরপর আইতো কোন? এরপর আইতো কোন? সবাই ডাকেন না। জমিলা বিবি। একটু এদিকে দেখেন। আপনারা যারা নামের লিস্টে আছে, আমরা কোহিনুর বেগম। এদিকে দেন একটু, এদিকে দেন। লাইনে পড়েন। মনোহরা খাতুন। আছে। বড় বড় দেবনাথ। এদিকে দেন একটু। রঞ্জিত দেবনাথ। রীতা দেবনাথ। বাস, বাস, এদিকে। আছেনি তারা? দেবনাথ। পেয়ারা খাতুন। পেয়ারা খাতুন। রাহেলা বিবি, ওয়ার্ড নম্বর 4। সবাই হাততালি দিও, হাততালি। রাহেলা। রাহেলা। তাসলিমা খাতুন। আপনি লইয়া যান না। আইন না, আইন না। দুইটা দেন। আরেকজনের আছে, দুইটা দেন। আছে নি? আইন, আইন। আইন, আইন। চলো, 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 ঠিক আছে। রুকিয়া খাতুন, ওয়ার্ড নম্বর 4। দেলোয়ারা বেগম। দেলোয়ারা বেগম। ওয়ার্ড নম্বর 5। কি নাম? দেবীকন্যা। দেবীকন্যা, হ্যাঁ। ঠিক আছে। বজন্তী লক্ষ্মী মুরাসিং। পূর্ণলক্ষ্মী মুরাসিং। মদন, মদন, শান্তিকন্যা tongna? Phade. Bhadralakshmi. Tongna? Nityakanya. Shubha. Rabi Kanya Debbarma, ward number 4। Eta ni? Sattarani Debbarma, Sattarani. Sattarani. Renubala, ward number 4। Lakshmipati aisini? Debbarma, Krishnakanya Debbarma, Rajlakshmi Debbarma, Rajkumari Debbarma, Krishnarani Debbarma, Durgakanya Debbarma, Bhadralakshmi Debbarma, Maharani Debbarma, Malabati Debbarma, Joyprabha Debbarma, Malabati Debbarma, Bhagyalakshmi Debbarma, Bhagyalakshmi Debbarma. বুঝছো না? তো লাইনে যাইতো কো? যা, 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 লাইনে যা, আমার কাছে লিখে। भारत माता की! भारत माता की! भारत माता की! भारत माता की! वंदे मातरम! वंदे मातरम! वंदे मातरम! বিজেপি! বিজেপি! জিন্দাবাদ! নরেন্দ্র মোদী! জিন্দাবাদ! নরেন্দ্র মোদী! জিন্দাবাদ! এমডিসি ফাতেল হাসান! জিন্দাবাদ! এমডিসি ফাতেল হাসান! জিন্দাবাদ! ধনপুর মণ্ডল সভাপতি! জিন্দাবাদ! ধনপুর মণ্ডল সভাপতি! জিন্দাবাদ! জয় হিন্দ! যারা পাইছেন, ছাড়েন। একদম ছাড়েন, গেট পার হয়ে যান, যারা পাইছেন। যারা পাইছেন, তারা বাইরে, যারা পাইছেন, তারা সামনে।